prière de réparation avec la couronne d'épines, donnée à Barnabas par Sainte Cécile le 14 juillet 2000. Je suis tout seul, je suis abandonné avec une couronne d'épines perçant ma tête, perçant mon cœur, toute ma nation m'a déserté. Mes bien-aimés, mes bien-aimés, où êtes-vous? Les épines ont percé mon âme. Retirez-les par pitié pour moi. Je suis tout seul, je suis abandonné avec une couronne d'épines perçant. Je vis encore avec cette couronne. Je suis Jésus-Christ agonisant. Je suis tout seul, je suis abandonné avec une couronne d'épines. Toute ma nation m'a déserté. Prière. Mon très cher Jésus-Christ agonisant, Fils du Très-Haut, je me prosterne à vos pieds. Avec ma toute petitesse, je me souviens de toutes les graves offenses que j'ai commises envers vous. Je vous en supplie, Seigneur, ayez pitié de moi. Mes péchés ont prolongé votre agonie pendant des millénaires. En vous contemplant suspendu vivant à la croix, coiffé de cette horrible couronne d'épines, dont les pointes s'enfoncent dans votre saint visage délicat, tout couvert de sang, je me repens de vous avoir si ingratement donné ces épines. Je voudrais vous ôter cette couronne d'épines et la remplacer par une couronne d'amour en or. Embrassant la couronne et l'appuyant contre son cœur, Sainte Cécile prie. Ô mon Jésus, dont j'ai lacéré le visage sacré avec une couronne d'épines, ayez pitié de moi et pardonnez à votre peuple. Ô mon Jésus, qui dans votre cœur sacré souffrez de façon mystique les douleurs et les angoisses causées par ma cruelle couronne d'épines, ayez pitié de moi et pardonnez à votre peuple. Ô mon Jésus, qui souffrez de l'ignominie de mon affreuse couronne d'épines, ayez pitié de moi et pardonnez à votre peuple. Appuyant les épines sur sa tête, Sainte Cécile embrasse les pieds de Jésus-Christ agonisant
sur la croix et prie. Mon Jésus agonisant, je me souviens comment, avec une barre de fer, j'ai frappé votre visage sacré pour enfoncer la pointe des épines dans votre cerveau délicat. J'entends les pointes pénétrer et je sens la douleur fulgurante qui défigure affreusement votre être virginal. Oh, que ma méchanceté égoïste vous coûte cher, mon doux sauveur. Quand je pense à votre cruelle montée au calvaire, je pleure amèrement tous mes péchés qui couronnent d'épines votre visage sacré. Siège de la divine sagesse, je ressens votre chute sous le poids de la croix qui aussi enfonce de plus en plus profondément les effroyables pointes dans votre cerveau délicat. Je me voyais vous traîner moi-même au sommet du calvaire et frapper d'une lance votre visage sacré. Oh, si seulement ce n'était pas moi qui faisais toutes ces choses à mon Sauveur qui m'aime tant. Ma résolution est ferme. Je combattrai pour vous. Oh, mon Jésus, je vous ai traité cruellement. Pardonnez-moi. Pardonnez-moi et pardonnez à votre peuple. Je ferai tout ce que je pourrai pour retirer ces épines en changeant ma façon de vivre dès maintenant. C'est par ma malice que j'ai maintenu jusqu'à votre dernier souffle la couronne d'épines sur votre visage sacré pour m'assurer de vous priver du moindre instant de confort en n'importe quelle partie de vous-même. Seigneur, ayez pitié de moi. Christ, ayez pitié de ma méchanceté. Je sens votre visage sacré reposer sans vie sur les genoux de votre mère en douleur. Là, j'ai vu les mains unies de Jean le bien-aimé, de Marie-Madeleine et de votre mère en douleur, enlever au milieu de leurs larmes d'amour l'affreuse couronne d'épines de mes péchés de votre visage sacré. Comme je voudrais être l'un d'eux, et comme je souhaiterais remplacer sur votre front ma couronne d'épines scandaleuse par une couronne d'or pleine de mon amour pour vous. Tenant la couronne d'épines dans ses mains, Sainte Cécile médite silencieusement en la regardant, puis elle fait sa dernière prière. Mon Jésus, je vous offre toute ma personne et vous promets de porter ma croix avec joie et amour à votre suite tous les jours de ma vie. Voici les mérites de mes souffrances et persécutions que je promets d'accepter avec amour en réparation de mes péchés et de ceux du monde entier. Doux Jésus-Christ agonisant, avec cette pauvre offrande, je voudrais retirer la cruelle couronne d'épines de mes péchés et la remplacer par une couronne d'or. Recevez donc cette couronne d'or que je vous présente avec un cœur sincère. Amen. Père éternel, je vous ai gravement offensé en lacérant le visage sacré de votre Fils unique que vous aimez par-dessus tout. Ayez pitié de moi. Pardonnez-moi et pardonnez à votre peuple. Amen. Père éternel, je vous ai gravement offensé en lacérant le visage sacré de votre Fils unique que vous aimez par-dessus tout. Ayez pitié de moi. Pardonnez-moi et pardonnez à votre peuple. Amen. Père éternel, je vous ai gravement offensé en lacérant le visage sacré de votre Fils unique que vous aimez par-dessus tout. Ayez pitié de moi, pardonnez-moi, et pardonnez à votre peuple. Amen.